Hola gente en Jerusalén. El día de hoy vamos a continuar con otro sonido más que hace la letra A. En este caso, ¿qué pasa cuando mezclas la A con la Y? Lo cual sería A, que en español suena como decir ey. ¿Ok? Repitan conmigo ey, ey, ey. ¿Ok? Entonces, ¿qué pasa cuando mezclamos esto? Tenemos la L con E, hacen ley. Rómpanla en sílabas. La L que hace L, E, ley. Repitan, ley. ¿Qué sonido hace la L? Repitan, E, ley. Tenemos también play. La P que hace pa. La L que hace estos dos, cuando los combinan, hacen play. Más A, play. Tenemos stay. La S que hace como una serpiente. La T que hace t, stay. Luego tenemos clay. La C que hace k. La L que hace clay. ¿Ok? Ahora quiero que ustedes repitan esto de nuevo. A, lay, play, stay, clay. Póngale énfasis en la primera letra siempre. Lay, play, stay, clay. La fuerza de voz siempre va en las consonantes, no en las vocales. ¿Ok?